hello everyone this is dosch for metis academy today i am starting a new video series on human computer interaction first of all what is human computer interaction well you can see that there are three key words here we have di human di computer and di interaction di human could be any individual user or group of users di woman can feel can touch can see can do all sorts of things so through his sensory organs and can feel his environment and can perceive what is going on in his or her environment. Also, the woman which are, who are the users of the system could be expert user, vocational user, or novice. Also, for the computer, the computer could be any technology ranging from desktop computer to large-scale computer system which could be ATM, it could be calculator, it could be camera. Also, we can notice that the computer has inputs and output units and also the processing unit. For the interaction, which could be any direct or indirect communication between the woman and the computer. with this we can sum human computer international up as a study of interaction between the people who are the users of the system and the computers the proper definition for hti is given as as human computerization is a discipline concerned with the design evaluation and implementation of iterative computer computer systems for human use and with the study of major phenomena surrounding them here we can see that human computerization is an attrative phenomenon. Also, there are three processes in which it provides us with the understanding of the computer and the person trying to use it, which is the design, the implementation, and also the evaluation in order for us to understand the phenomenon, to understand the human and the computer. Also, there are various importance of human-computer interaction. The first one is that it can help us to prevent accidents, imagine a pilot trying to fly a plane. but pressing the wrong button this can cause accident as a result of the wrong button being pressed but with human computer in which the woman will be able to understand the computer very well this could be prevented. also the health and safety concerns imagine you trying to record a tv program but because you pressed the wrong button you are likely to feel angry because of that also it can help reduce the cost of customer training and support since the human are able to understand the computer very well so they will know what to do this go help us to reduce the cost of customer training and support. also direct correlation between human-computer interaction and sales because the users of the system already know how to use the system this will increase their productivity so with this there is direct correlation between human-computer interaction and sales. also ati can provide you a job ati is a fee just stop day. by people study about it so you can provide a job So if you have any question please feel free to drop it at the comment section. Thank you for watching and do not forget to subscribe.